He kaupapa whakahirahira e tuitui ana i ngā kaiako reo Māori nō ngā rāngai mātauranga aunoa Māori anō hoki. Kei Tāmaki te kāhui kaiako reo Māori e wānanga ana, e wherawhera ana i ngā ara poutama e pakari ake ai te whakaakona o te reo Māori i roto i ngā kura. Anei rā te pūrongo a Kereama Wright. Rāngai auraki mai, rāngai kura Māori mai, e tapatahi ana ngā whakaaro. Kia whai wāhi rātou ki te kōrero ki a rātou anō, ki te kōrero, ki te matapaki mō tēnei mea te reo Māori i roto i ngā kura. Hei whakawhanaunga, hei whakawhanake i ō rātou pūkenga whāngai i tō tātou nei reo. Neke atu i te 100 ngā kaiako i ngā taumata rerekē o te reo Māori E rangitāmiro whakaaro ana. Me ko Kūkara koe, he whakautu āu mō ngā mea katoa. He whakawhitiwhiti whakaaro, he kura mahora mōhiohio e puta ai ngā ihu o ā rātou tamariki i te reo Māori. Ka whakarongo ki te ia o te tamaiti mā tona mauri, ki tona wairua, ki tona hinengaro. Me he rerekē ngā wero i roto i ō rātou kura, he pai ki te kimi whakaaro me pēhea. Ko te hunga kaiako e whakaaro ana mō te ako i te reo, engari āianei e whakaaro ana me huri tātou ki tō te reo ātaahua, tōna rerehua, whāngaihia te rerehua. Heoi e kimi urupare hoki ana ētahi ki te aro kore o ngā poari me ngā tumuaki o ētahi kura auraki ki te reo Māori, ahakoa e 85 ōrau ngā tamariki Māori kei ngā kura auraki e ako ana. Me whakakaha aki ngā poari o te kura hei taunaki aki ērā āhuatanga i roto i ngā kura auraki, pērā tā mātou. Kia kitea e tātou he huarahi mā te tamaiti hei whai. He aumāngea koutou. Ahakoa he hui ā-tau noa iho tēnei, tērā te manako o ēnei kaiako ka kaha ake te mahi tahi a ngā rāngai e rua haere ake nei mō te oranga o te reo me ngā tamariki mokopuna. Kereama Wright, Te Karere.